Ulan siz kim oluyorsunuz da işi bırakıyorsunuz ha? Hepinizi sürerim bu şehirden. Var. Daha dün kısa pantolonla dolaşan Adnan Fuat'a mı güveniyorsunuz ha? Sana mı güvensinler? O neydi be? Nasıl çaktı? Ne yapıyorsun lan sen? Hidayet, polisi ara. Jandarmaya haber ver. Darp ediyorlar beni. Polis. Ulan ben senin... Hop hop hop! 46 raporum var benim Rıfat ağa. 46. Cezai ehliyetim de yok biliyorsun. Sağ olasın yıllar sonra raporu sen bulup çıkarıverdin. Demek ki arada sırada buraya gelivereceğim yani. Sakın Rıfat ağa. Sakın deyim. Eline, ayağına. Sahip olacaksın. Bak bu sırrı var ya bu sırrı. İstese gecenin bir saati senin odana giriverir mi? Girer. He seni bir kuytuda ne bileyim ben kıstır verir mi? Kıstırır. Islak odun ile seni iyice bir döver mi? Döver. Hiçbir ceza da almaz. Neden? Çünkü deli. 46'sı var. Ne demişler? Delidir. Ne yapsa yeridir. Demir Rıfat ağa. He? Rıfat Ağa'ya tarihi ayar. İstese her şeyi yapabilir ama yapmıyor. Yoksa senin yaptıklarının yanında bir tokatın hükmü mü olurmuş? Nedir ki bir tokat? Ha? Biz etmeyiz öyle. Neden? Çünkü biz Allah'ın adaletine inanıyoruz. Ona güveniyoruz. Rıfat ağa. Gör sırrı. Haydi ana. Ya Rıfat ağa, bu daha başlangıç. Bak neler olacak. Hadi beyler hadi dağılın. Yeteri kadar rezil olduk zaten ya hadi. Teşekkürler. Kız, toprak döndü mü? Siz benim hiç muhatabım değilsiniz. Ha, biliyorsun. Senin muhatapların içeride. Sen onları acık toparla istersen. İtalya geziniz pek verimli geçmedi sanırım. Erken döndüğünüze göre. Fuat Bey, benim gerçekten sizinle uğraşacak halim yok bugün. Peki size bir teklifte bulunmuştum. Cevabını vermediniz. Doğru, evet. Hemen cevap vereyim, sizi fazla merakta bırakmayayım. Hayır, size casusluk yapmayacağım Fuat Bey. Göreceğiz. Görelim. İyi günler. Bu ne cüret ya? Beni hala tanımamışlar. Lütfen yardım edin bana. Ne oldu kızım? Biliyorsunuz biz Toprak'la İtalya'ya gidiyorduk. Torununuzu o Gonca denen kızdan kurtarıyordum. Ama o kız öyle yapışkan, öyle hadsiz bir kız çıktı ki... Toprağın peşinden atlayıp İstanbul'a gelmiş. Toprak nerede şimdi kızım? Bilmiyorum. Muhtemelen Gonca neredeyse o da oradadır. Rıfat Bey, lütfen yardım edin. Ben de Canan teyze de Toprağı o kadından kurtarmak için her şeyi yaptık. Ama yok, başaramıyoruz, olmuyor, yetemiyoruz biz. O kız bir şeytan. Lütfen o kızın dersini verin. Lütfen o kıza hak ettiği gibi davranın artık. Rıfat amca, yalvarıyorum size lütfen. Herkes şahit. Bunu onlar istedi. O yüzsüz Arda benim torunumu yoldan çıkardı. O Sırrı denen herkesin içerisinde bana tokat attı. O Gonca denen kız Toprağı bana düşman etti. Ama bundan sonra yapacaklarımdan ben mesul değilim.